Hasteo kesuk shalomoi belaino kutung thiklaimani. Amtike amni yagolono miyao achomsake haste o watino barno khobui kotor kotor kothor klaimabai dolai hangkorni bisingo khabjak longtrai beli bukhastini korom chora manik chodri kami no khobui masli hai amchairogo lukurokni no khuk skoibeni hai ekeba kothor kotor kotor klaimabai nok nokhung pabai jungjalok lai thangani lukurok amtikheno nok nokhung kumajagei hai ekeba nok nokhung pajagei baijagei dalbidal thairok tei school logo camp slamui tonglaimani hapangni bukhakti klaiei o lukurok tini amtikhe lukurok jungjalmanai tongo hayakeba amtikhe nok nokhung kumajagei jungjalmanjagei school nok rogo camp slamui tonglaimani koktwamani tini o camp rogo thangei visit khaika 48 Koromchora Bidansabha achuk thaini MLA hayakeba amjaini no MLA Paul Dangshu thangthangi lukurok bai kok sakatei lukurokni jungjalrok saimani chaito khatei bahai borno chubaiman oborokno khorogo tononi obuskango wansukjangnai hinei sawik narika botini koktuma thumnarok bai kok sana thangei tini bini logi tongbaimani longtrai beli bukhaste pha rokobui tebo dalbedana tongroko Mia watiro nobaro phai visit khaiman bisingti bo thairogo budi hakai nukjaka Chinero mostly affected areas Koromchora and kai chini Manik Chaudhary para Masli ajaga bisi affected ngha kaisa camp of more than 100 paksa jaga 55 amhake affected ngha budi hai rok nukjaka lukurongni nogroko visit khaimani bising nukjaka kabang maximum more than 50% houses damage karon bising chin borok to karimang se kabang kaya karini bising no mia horono SDM videos concerned authorities no janokha borok bo horono visit khaika tinio borok ang bai baksa visit khaika ge visit khaimani bising no saltam ba salprini bising no jate abo financial assistance natai NDRF ni fund ba jekono government schemes ni bising nai jat khai kok salage